kum khat in ah khatvei i bawl Sunday School siate pahtawi ni i bawl ni in ah, a sia zong kimin cidamin, a sang naupangte zong kimin cidamin ah hong zosak i biak Pasian minthanna pahtawina ngah ta hen. Sangkah khempeuh a lut a kipat a tawp dong nungta ding hi cih kuaman Kawlpau in ci leng amah kikhan ngam lo hi. Pasian hang bekin a gualzote hi hi. Topa minthanna ngah ta hen. I tate i kepsiamna om lo in ah, ei mahmah zong, tate gen thadah ei mahmah zong kikepsiamna om lo in, kum khat le kum khat hong kem i biak Pasian minthanna ngah ta hen. Halleluiah. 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 Tunin tua ni in ah siam in siam ta kei le hun sehna dan in ah ken hong zang ding ka hih manin ah ka gen nop Lai Siangtho i simkhawm ding a, tua khit teh ki-apna nei ni in ah, Lai Siangtho a kikhah theih leh hi in cin, a kikhah theih kei leh Lai Siangtho version i sim i tawi kibang nawn lo eite ci in ah ka thei in ah, tua hi lo in ah Lai Siangtho mun sim tek leng ei a teng sim leng kipelh zuazua in maw, a kingah hiam thei keng in ah. Thulu ahih leh thaman ci-in gen ing. Zanin zong hun zang khempeuh in thulu tawh buai in ah, thulu gen vawh lo a sermon zong om ahi ve. Tete teaching zong om ahi ve. Tete Lai Siangtho sim zong om e. Tete Lai Siangtho hilhcian zong om e. Tua ahih manin ah thulu buai lianga i zon sangin Lai Siangtho banga gensuk hoih zaw. Thulu guanga, a thulu banga i gen theih loh sang gen, thulu guan lo a gen hoih zaw cih, Lai Siangtho sangkahten thei inteh ci ni maw, i sin khat suak ahih teh. Sia Thawng Sian in ah, i thulute hoih thei mah hi ven ci se maw, kei kiangah. A bang a zom ei zopsak dih dan gen in ah, kingah lo maw. Phamawh kei in ah, ken thangno ka kha khen amah om thei lo teh. Hong sim ning ei. Mangmuhna Lai Siangtho a lian 22, a neu 12. Tua ciangin Jesu in, kei ka hong pai baih ta ding a, mi khempeuh a gamtatna uh tawh kizui-in a thaman ding uh ka hong puak ding hi. Hih Lai Siangtho ah siatna thaman hi lo-in hoih gamtatna thaman a genna hi cih tua thu masa in gen nuam ing ei le, ki-apna nei ni. Topa lungdam ung ei, tuni-in kum khat a khatvei Lai Siangtho Topa la Sunday School hilhsak siate pahtawi ni a ka simkhiat Lai Siangtho thaman, tuni-in Topa Pasian nangmah in kikum ding ka hih manun a lamdang takin thupha hong pia inla, hong zang ka vek un hong zang inla, a gen le a ngaite Topa nuntakpih theih ding thupha hong pia in, lawpna hong hisak in, Jesu Khazih min tawh thu kong ngen hi. Nuam ei le, a nuam theitheina na tu unla. Nung in ah lungdam kum thak nite zong, kum thak la dih zong a tichia pian hi mawk in ah, nuam mahmah hang ei. In tua ciang zong gen ning, a hiang ka gen nop mahmah thu in ah, tua kal sungah thupiang pen Pa Tuan Pau CTN hong ngahna zong nakpi takin ka lungdampih hi. A hangin ama gentheihna haksatna pen Topa in mawk suaksak lo in ah, CTN ngah theih nading lampi dong hong kalsuanpih in, tua pen ka lungdampihna lian mahmah hi cih tuni in ah, ka gen nuam a. Tua khit ciang sanggampa Daniel pen hong ciah pen ka hawh ni in ah a van ngah teng ka muh ciangin pakta ing, thupi sa ing, hampha sa ing. Bang hanga tuate ok ziazua kizaih ka hiam cih leh, ka lungsimah Topan hong lawpsak hi. Leitung nasem, pil nasem, leitunga kumpi nasemte zong hih bang hamphat theihna ngah theih nadinga hanciam ahih manin, ama nasem kei zong tua banga hanciamna lungsim ka neih ding kisam hi cih ngaihsutna Topan hong guan ahih mana, tua hanga kizaih, za awk ziazua a kizaih a ko gel lian, kizaih a kong khahkhiatna pen tua ka lungsimah Topan tha hong guan hi ei. I nasep tek pen i hanciam ding thupi hi cih ngaihsutna hi. Tua ahih maninah Pasian nasemte in zong tua zah hanciam thei leng cih ngaihsutna tawh tua man kizaih a pawlpite kong khahkhiatna pen ka lungsimah tua hong nosuahsak ahih maninah sanggampa hanginah zong hong lawpsak hi. Amen. Hong kha lam hong nosuahsak inah i nasep peuhpeuh hanciam ding hong phawksak hi cih pen tuninah ama hanginah lessons ci diam aw, khat ngah i ngei cih tua hanginah kong khahkhiat ahi a, ka lungdamna ama tungah zong lian mahmah hi cih. Kum thak ni khat ni lungdam bawl, lo, kum thak ni khat ni lungdam bawl si kha na. Pah ma lam aw cih dan a. Kum thak ni khat ni na, kum thak pawi hong la dih teh, tua ni teh amau innkuan tangthu tawm khat gen ni na, a tichia danin gen gen ta ve hangin a tichia kei leh lah, delete hi lo dia mah ta. Tulai delete thang mahmah i siang a ta. Delete church nangawn om ci maw Mizo gamah. Ta hi na, ahi zongin ah siapa i muan penpen, pa penpen gen pusuak khiat bel lungkimna, thukimna om lo in bel tuang pusuak het lo ding hi limlim ai teh, muang mahmah hang ei. Topan thupha piaksak ta hen. Thaman cih pen a hoih lo a semten zong thaman ngah hi ve. A hoih a semten zong thaman ngah hi ve. Lai Siangtho ah hi leh, i kampau ah hi leh. Ahi zongin ah tunin i gen dingin ah a hoih a ngahte thaman cih lamah i lak ding thupi hi. I gamtatna tawh kizui-in thu hong kikhen hi leh cih pen nunga zong i pu, gospel te hong gen ahi ve. Tua hi ciangah tunin ah hih lai munah ken ka gen nop thu in ah Sunday school i tate hong hilhsak siate i pahtawina ni ahih manin amau a ding ka gensak bulpi hi zaw a, ahi zong i vek a ding hi cih pen tuni-in ah i san ding gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh Paikhiatna Lai Siangtho sungah Mosi a neu a kipat in ah a nu in kha 3 sung kem in ah, hoihtakin kem in ah, a kep theih nawn loh kha 3 a cin ciangin ah, lawh khat phan a, tua lawh sungah koih in, hih pen koi sanah koih leng nungta ding hiam? Hih pen koi lakah sel leng si lo ding hiam cih ngaihsutna a neih tak ciangin, kumpipa Faro i huang gei-a, tui gei-ah koih a, tua lai-ah a kep. Naukah a kizak ciangin kumpipa tanu in ah la in ah a tomin gen dingin, tua khit ciangin ah Mosi i nu a kem dingin ah a sanggamnu in na sapsak in ah, tua tak ciangin ah kumpipa tanu in Mosi i nu thei lo, naucing ding a sapsak nupi kiangah, hih naupang kei a ding hoihtak hong kepsak inla, na kepna thaman kong pia ding hi ci. Amen. Halleluiah. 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 Naupang kepna thaman a ngah ding a masa in kua hiam cih leh a nu le a pa hi mawk ahi ve. Tunin bangzah a thupi hiam cih pen nu le pa. Sangsia ka sep lai-in ah, sangah kumpi lamteng pai zel in ah meeting kinei ahi ve. Hong meeting pih in ah bang hiam cih leh, sangsia pen a sia bekin hilh zo lo ding hi. Tua ahih manin ah saya mi bah a ten cih, sia tawh, sang naupang i nu le pa tawh pawlkhawm a pankhopna na neih nadingun ah kalsuan un ci-in ah saya mibah a ten. Tulai hi leh Teacher Parents Association bawl un ci. Tua teng tawh na pankhop kei uh leh sang bek pan pil zo lo ding hi ci. Tua hi ciang a tuni-in ah ka gen nop mahmah thu in ah, Sunday school pen nipi khat in nai khat le lang sung hi a, tua lo hih sungah nai bangzah sung nu le pa tawh omkhawm a, tua lo sung in ah nu le pa tawh bangzah omkhawm cih pen tuni-in i theih ding kisam hi. Tua thei lehang i tate hong hilhsak i siate tungah lungdam tawntung ding hi ve. Tan lang ka hilh kum khat hi-in ah, kindergarten Tuimang ah kum khat sangsia ka sem a, hilh hak mahmah hi ve. Hilh hak mahmah. Ahi hang Kawlgam bel ciang kizang, dan kipia in phatuam lai. Ei Zomite pen ka ngaihsutna ah tan lang ahih ciangin ah hong kihta in ah hong lau leh sang tawp ding ahih teh ci-in kizol in ah amau deihdan a tawh kigawmkhawm ahih ciang a, tua dan a a kihilh a leh ka hilh a leh ka thuk mang lo ve. Tua ahih ciang a ei a pen Kawlgam lam ah pen hong kihtat kei hong zak ta lo, i thuk mang lo. Ahi hang no hih lai a khangnote bel tuni-in no hong thei dingin um ing. No hih lai a kizahtakte tawh kimakaih gam ahih manin ah thumang dingin hong lamen ing. I gam lam ah sat lo in kuaman thumang lo. Sat lo a kuamah in hilh zawh lo. Tua ahih ciang a tuni-in ah ka gen nop in ah, ei pen i tate pen hong hilhsakten a hilh zawhna bang tawh hong makaihsak ding cih pen amau zong ngaihsun ding a, en zong a kisam bangin hong vaihawmsak in i cih ngam ding thupi mahmah hi. Hong satsak hen, vuaksak hen ci keng in ah, ahi zongin ah tuni-in ah i siate in ah, Sunday school sia in ah kal khat in nai khat le a lang sung hong hilhsakna tawh a picing ding hi cih ngaihsutna na neih leh hoih lo ding a, ka neih leh hoih lo ding a, kei tawh kopin Pasian tungah apin kei tawh kopin ka hilh leh i tate lawhcing ding hi cih pen tuni-in i masuan ahi. A tel thei dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Zui thei dingin a nu le pate Topa'n thupha hong pia ta hen. I siate in a hilh sungin taitai lo a, en i kiangah nai khat zong nai lang zong tusak zo lo cih pen i Sunday school siate kisam hi lo in ah, nu le pa kisam hi. Amen. Amen. Halleluiah. Khutbetna tawh kipsak ziahziah sin vua nu le paten. Tuate khawng hi amen na cih ding uh, i cih ding. Thupi mahmah. I tate pil ding deih tun en le hang Sunday school bek sim lo a, a inn pan a hilh sawn tate a khatna a nihna ngah ahi ve. Interview sak leng bang ci ei ta. Inn tun ciang ka nuten tunin bang sing sim nei uh a, bang Lai Siangtho sim nei uh a, hong ci-in ah hong dong kik in hong cisak cih pen thupi mahmah ei. Tua hi ciangah tuni-in ah ei tawh pangkhawm a, tuni a mi kua teng pawlpi theihpih tawh itna tawh hong semte hi a, ei tua lo khempeuh pen ei zong Sunday school siapi vive, siamahpi vive, siamah pa cih sawm, siapi vive a tu hi ve ci. Tua ciang i tate tungah amau hilh zah mahmah hilh thei dingin tunin eite hong gen ta hi ngei, Topa minthanna ngah ta hen. Tuni-a hun ukpa in ah hong laisim bang ci ta. Na tut uh teh, na lup uh teh, an na nek uh ciang i lup teh Sunday school siate amna om lo, ei mah ei ve. I thawh ciang Sunday school siate i kiangah om lo ei mai ve. Tua i ciangah tuni-in tate tunga Sunday school sia a tamzaw a, ni khat a, kal khat a, ni 6 le nai 20 le nai 3 a sem pen nu le pa hi hang cih tuni-in Sunday school siate bek hi hang cih thu khat nang gen nuam ngei. Nu le pate zong Sunday school sia na hih lam, i hih lam i kiphawk ding tuni-in hong gen masa nuam ing. Tua thaman pen a ngah ding nu le pa hi. Tua thaman hong pia ding pen nu le pa hi cih tua khatna. A nihna, tuni a ei pawlpi a ding hong kipiakhia mi kuate zahtakna i pia a lungdamna lianpi i ko hi. Topa minthanna ngah ta hen. Den ciang thupha pen thu ngetsak dingin, tuni Pa Sut omna, omna, Nu Niang, Nu La, Zo La, dente ka tawpna sa dih cianga na lepsak hen o, no gel in Zo Lapi tawh sak dingin. A omna nunglam a pawl om lo maw? Pa Deih Mang in na lepsak sak khol hen o le. Zo Lapu pawl. OB phoih hin mahmah pawl vel. Zahtakna pia mahmah ngei. Dente. Tangpi tak saksak. I pahtawina in maw? Tuni a i piak, i lungdam kohna pen thaman hi lo hi. Amen. I lungdam kohna hi. Kum khat hong vaihawmsak, hong hilhsak ciah i lungdam kohna hi. Thaman hileh en tu laitak a cian a za a, a cial zo lote ve. Bang hang i sum in i budget in zo lo. Tua ahih manin tuni-in i piak pen amau zong thaman in hong tuatsak lo ding a, pawlpi in zong board-te in vaihawm i cih pen pawlpi piak maw, board-te vai piaksak kei unla i pawlpi piak hi. Tua hi cianga gentehna in a thei nuam dong le na dong unla zong na hilh unla, na gen lel unla, tawmsia na lungsim ah na cih leh tawmsia ci khe kenla ngaihsun ding hi ve. A tam theih nading ei teng man kaikhawm ding. Amen. Aina. Halleluiah. Mi kuate thaman pen eite a pia zo hi lo hi. Thaman cih pen kipiak zawh ding hi lo. Ei bel thaman a deih pahpah ta hi ve. Thaman pen tulai kei bang ka muhna ah Pasian piak thaman i cihte pen maw, a sep khitte a ngah hi. A sep ma a ngah ngei lo hi. Sem. Drum le guitar nei leng la sasa ning cih pen mi ngaihsun nai ve i neih leh. A iang Pasian zia pen la na saksak a Pasian na phatphat leh a drum le guitar hong pai dih zaw ai ve. Amen. Halleluiah. Halleluiah. San Tuipi a kiphelkham mana Israelte a pai hi lo zaw in San Tuipi phual ah a tun mana San Tuipi Topan a khen nai ve. Tua hi ciangah mailam ah zong mi pawlkhat in Pasian zia tawn loin huhna na khat peuh hong ngen thei hi. Nong tua ci vua le ko tua ci ding cih pen Pasian zia hi nawn lo. A sep a le a sep, i sep a le Pasian zia pen i sep thaman tungtawna Topan hong luangsak ding hi lo. Hi lela tua tungtawna sepna thaman i piak, sepna lungdam kohna i piak pen Pasian zia. Hih lamah bel inn vak thunget zong kivak pangpang nawn kei in, vak leng zong nang bang hiang pai kicih hi zaw in zong kilamdang sa zaw ci ni. Kei bang inn vak thunget tam zat ngam lo e maw. Nam i man la kituak lo, i thawh la kituak, an nek la kituak lo, ciah la kituak lo, vak la kituak lo, innkuan khat na leng kipelhpelh maw. Khat an ne bung, khat lumsuk, khat tho, khat nasem kuan, lo, khat nasem tung cih dan hi. Kawlgamah zong tua dan om thei lo ahih ciangah Kawlgam pen thungen vak, thungen phoih, khami phoih kici tawh bang khami hiam thei lo om ahi ve. I kidop mahmah ding om ei. mailam ah zong a vak leng lawn, amau le amau a za kipia, amau le amau a panmun kipia, kuamah theihpih loh, vansam a bangah a vak hon khat hong om thei de. Bang hang hiam cih leh Pasian thu pen a khawn khawng a zat de ve. Sum tua zah, dollar tua zah, Kawlgam sum tua zah nong piak leh hih natna hong damsak ning a ci peuhmah leh um kei ve. Up ding hi lo. Topa Jesu in nungzuite internship huansen dingah a sawl masak in ah, na gen a, a sawl kik ciang na gen a, cinate damsak un, misite thosak un, man piak lo a kong zatsak ahih mah bangin no zong man piak loin a khawn khongin na sem un ci ve. Amen. Halleluiah. Tunin online khawng a bum na tuak kha dih uh ei maw? Thungen khawng zong cialcial se dah un. Topan hong damsak nop leh ei teng nget zong dam thei lel ei. I lungkham ciang maw, mi kiangah i taitai leh i theih tam, i zak tam, i lungkham tam hi leh Khazih khia tai ding. A diakdiakin upna kibatpih lote khia tai, tai pen kipaikhial ve. Nu le pa kibang nawn lo hi ta. Tua hi ciangah tuni-in ah ka gen nop in ah i thaman i cih pen i sep khit ciangah pai hi. Tua nong piak leh ken tua ci ning cih tawh i kikap leh a kikang hi ve, a kikang. Up ngam up lohna hi ve. Tua hi ciangah tuni-in ah i siate i piak pen a thaman uh hi lo a, i lungdam kohna hi. A thaman ahih leh kuan pia ding ta? Vana Pan pia ding hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ciangah tuni-in pilvang takin gamta ni. Pilvang takin gamta ding hi. Khami ci-a haihai lo ding. Amen. Pawlkhat khami ci-in ah kha nasem khempeuh delh kawikawi pen khami hi nawn lo. Khami hi nawn lo. Khami i cihte hi sitset hi. Upna khawng tel mahmah. Amen. Lamna khempeuh a diang pangpang lo maw? Hih pen bang kha hiam ci-a a sitte. Amen. Halleluiah. Lamna khempeuh i taitai le lam ut hi lo le ve. Lam nuam a sa ve. Ei pen lam nuam a sa. Pasian phat nuam a sa ve. Amen. Tua Pasian phatna Late 150 na bang ci ta? Lamna tawh khuang tawh ging thei khempeuh tawh ci-a. A ging thei nak le i lam Pasian i phatna hi nak le a phamawh a sa lo ve. Tua ciang nidangin sialki nangawn a tum hi vong aw, biakinn sungah maw taw. Sialki nangawn a kitum hi na. Saiki nangawn om le kitum lai dih vong. Tua hi ciangah tuni-in ah Mizo pau khat hong helh ning ei. Mizo pau i zak sawt tua sung kal nih sung a zai cia maw? Fimkhur takin. Ahi na. Tua hi ciangah thu ngaihsunna hoih taka thu ngaingaite hi ding. Amen. Tua hi ciangah tuni-in ah thaman pen en piak zawh ding hi lo hi, i siate. Ei piak pen i lungdam kohna hi. Thaman hong piaksak ding kua hi ta? Vanglian Pasian hi. Amen. Halleluiah. Thaman i ngah pahpah leh Topa piak ding om lo hi. Ko tun gen den a kua teng bang den a ka tuat ciangah nai khat sung sawm, tulai pilna nei zaw deuhte i a thaman ding nai khat 30 in ka tuatsak leh mi khat pen nipi 52 om in ah nai khat le lang ka tuatsak pen 3000 kim a tung hi. Mi khat, mi khat bekbek. A ianga tua thaman kipia hi lo in ah lungdam kohna kipia hi a, tua amau i tate deuh hong hilh thaman pen Pasian in hong piaksak ding hi. Halleluiah. Tunin thaman i deih pahpah leh Topa nasep ding om nawn lopi, Topa lam pan om nawn lo. Pasian lam panah i lunggulh pen in A thupi pen hi. A thumna, tua ahih manin ah i sep khat peuhpeuh, tun siate hi nawn lo i vek a, i sep khat peuhpeuh pen thaman i ngah kei leh lungkia pahpah lo ding, tawp sawm pahpah lo ding. Amen. Halleluiah. Siaten pahtawi tuak khawng, upaten pahtawi tuak khawng mangngilh de ve. Tua kal khawng kilam lo ek thei maw, mi lam ta leh ei pen tua van gik pua nei nai thei. Ei hong kiphawk kha lo thei. Ei hong kimangngilh thei. Tua pen hi e, kisam mahmah. Piakhuai penpen kipia lo thei hi. Esther Lai Siangtho sungah Esther kumpi in a tenpih khit ciangin ah a pa neu hi zaw, a pa neu Mordecai pen Esther in ah kong kumpite huang sungah kumpi nasem dingin koih hi ci ve. Mordecai in Esther aw, thu khat hong gen ning hing. Judah minam na hih lam kilangsak kenla, kitheisak kenla, imcip in, ci ve. A pa neu in a neu a kipat tah, a pa tah dungzui mah in ah Esther in zong gen vet lo hi ci ve. Tua banga a om laitakin ah Mordecai in kumpi huang hong cing a, tua huang hong cinna ah kumpi huang sunga nasemte mi nih in a min bel haksa in zong mangngilh ci ni gen. Kumpipa thah ding hong ngaihsun in tua pen Mordecai in thei hi ci ve. Mordecai in thei hi. A theih tak ciang Mordecai in kumpipa khia gen pah lo hi. Ei leh kumpipa ka lai ken thu khat thei ci kei dingin ah lawp mahmah ding hi ve. Ei bel thu a genkhia masa, siatna khawng a za masa khawng ut e maw? A post khia masa, mi teng sam tua, tua na za, tua na za hi a ci a, a hilh zatzat khawng. Kei bang pawlkhat bang a kum tawh kituak lo khawng a, a tua dan a lawnlawn khawng om e maw? Om hithiat lel lo ei cih khawng om in, a hiang ei tawh bel kisai kei na ma thu hi dah. Thu khawng i ngaklah dingin Pasian thu gen ding hi. Amen. Pasian hoihna khawng pulak a i tangko ding i ngaklah ding ve. Thusia khawng kankan a, zingsang khuavak bek a, khuadakdak khawng a i om, a omte sangin ah, i om ci kei ni, i om lote, a omte sanga Pasian thu kankan ding pen Topa deihna hi zaw hi. Mordecai in ah kumpipa khia gen pah lo in ah, Esther kiangah tua bang thu om ve aw ci-in a gen a, Esther in kumpipa kiangah, kumpipa in ah hoihtak a kansak ciang na man hi. A man tak ciang khailum hi. That hi. Tua thu peuhmah pen Mordecai in pek khat zong ngah lo. Tulai hileh lapgip pek khat zong ngah lo. Kiphawk kha lo tua laitakin. A iang kumpite cep, kumpi tangthu ciaptehna laibu sung om bek kigelh cia ve. Mordecai khasia lo hi. Amen. Halleluiah. Kumpi a honkhia, na hoih a sem penpen ahi ve. Kumpipa a sih ding pen a honkhia penpen ahi ve. A taktakin ah ei ngaihsut hileh amah kipahtawi ding ahi ve. Amah kipahtawi ding ahi ve. Kipahtawi vet lo. Lungdam zong kiko lo. Kumpipa nangawnin zong mangngilh. Ei bel tawmkhat, tua dan hileh bel hong kipahtawi khial kha leh ka laisai lawmlawm uh ci ei cia a kikhasia baih mahmahte ve. Tunin tua bang lo dingin ah na hoih sepna ah a sem thuak siam a, a sem zom ding Topan thupha hong pia ta hen. Hih pen a za a ngai mi a ding ka deihsak hi. Tua ahih manin na hoih i septe hong kipahtawi kei a, thaman hong kipiak kei leh zong nuak het lo a, i nasep hoih pen zom to dingin i maban hi cih hong pulak ing ei. Halleluiah. Mi gensiat khempeuh dawngdawngin, mi phat khempeuh nuinui leng ma zang lo ding. Pasian deihna tawh nasem i nak leh hong kiphat leh zong lungdam ding, hong kigensiat leh zong lungdam ding, mainawt ding. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen Pasian nasep hi. Pasian a it taktakte in tua bang na sem. sum thalawh lote in tua bang na sem. Mihing na i sepsak leh mi lungdam a, Pasian na i sepsak nak leh Pasian le mi khempeuh lungdam hi. Mi mai et dingin ah na i sep leh mi mai i muh nolh loh ciang kikhasia ding a, Pasian mai enin na i sep nak leh mi maipha muh loh cih om lo hi. Tua Topa minthanna ngah ta hen. I muh loh ni nangawnin Pasian a langpante maipha a kimu lo bek hi a, Pasian a itte maipha a kimu veve hi. A laptote kuaman, bang ai ta, kuaman nengniam zo lo. Zan i sak mahmah hi maw? Kong sa beba de. A laptote kuaman nengniam zo lo. A la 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 bang ci baba liang hang e. Pasian laptoh kuaman nengniam zo lo hi na. Mi in hong nengniam zawh leh Pasian in hong lam nawn lo cihna in hong kikhia thei hi. A hoih bekbekin i lak hangin ah, mi nen zawh lo a i om leh tua hoih bek a, mi nen zawh a i om leh Pasian in hong lam nawn lo hi cin zong ngah khia leng, zani maw ka sak a, kei a dingah ken ka tha ka ngah mahmah leh Topan tua dana kei lungsimah Topa zong ci gemgam kei ni hi, hih zong a khonung a zong kithuak thei in maw? Ka lungsimah om hi. Aw hi luai, Topa, nang laptohte kuaman nengniam zo lo a, mihing nengniam zawhte pen nang laptoh hi ei, cihna a meaning, true meaning in pai thei ve. Tua ahih man Mordecai in a tua zah a thuhoih a bawl a, thupha a bawl a, pahtawi ding mun penpen ah a kikoih loh pen amah khasia loin tua huang sungah, kumpi huang sungah hoihtak na hong semsem in ah, hun khat ciang a tomin gen ni ci leng, hun khat ciang bang hong ngai ta. Israel mi khempeuh thah ding a om ni in, Israel mi khempeuh suahtak ding a kisap ni in, Israel mi khempeuh hotkhiat ding a kisap ni in, Topa na hong semin tua Mordecai thaman pen tua ni in kizang hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. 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 I sep na hoih, i sep thaman pen a kizat nai kei, a hong kipiak nai kei leh sah semsem ding a, kum thum a kizat leh pha zaw lai ding a, kum tampi a kizat leh khang zaw lai ding hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah hamphatna pahtawina khawng pen i ngah pah loh hangin si ngei lo hi. Amen. Topa'n ciamteh hi. Topa'n thei hi. Tua ahih ciangah tuni-in ah na hoih i sep pen cimtak kei ni ci-in ah Galati Lai Siangtho sungah om ahi ve. A hun a tun ciang ci maw, a hun a tun ciang ci. Tuni-in na hoih sem i siate Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Siate tuni-in bangmah hong kipia zo lo hi. Pahtawina zong pakkual beek hong awksak lai le ung khat beek hoih ding hi. Ai a kilawm a kituak bang hong kipahtawi theih lohna thaman, na thaman uh pen hun khat ciang na bangkua sungah, amen, halleluiah, na nuntakna ah Topa na hong sep ni ciangin mite in lamdang hi a cih ding a ngakte na hi uh hi. Tua dingin Topa'n mailamah thupha hong piaksak ta hen. Na hoih i sep nak le lungkia lo a mainawt ding hi. Mite phatawm phatna khawng tawh nui pah bahbah in, mite gensiatna tawh kap pah bahbah leng cikmah kilawhcing ngei lo ding. Kilawhcing ngei lo ding. Mainawt ding hi. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ah siate bek hi lo, ei zong, ei zong i vek a hi ta. Tua pen amau thaman ding Topa'n piaksak ding ahi ve. Ei zong khuadak kawikawi leng cikmah a Haksatna om lo hi lo, haksatna kizo thei ci. Zanin sanggamnu Mary Vung in ah, teting pangin a nasepna ah a gen loh man hi in, haksatna a tuak hi ve. Gengen ing nah, lawhcinna, tuahphatna i cihte pen a baih hi lo. Haksatna tungah lawhcinna om ahi ve. Mi tungah a gual tungtuang i cihte in mi sep sanga na sem zaw. Amen. Mi hanciam sang hanciam zaw. High school level tawh na tai le high school level tawh man dih ve. High school level sang a sang zaw na kahto a lai na sim zawk leh bachelor ngah ding na ve. Bachelor sang a sang zaw na kahto le master ngah ding na ve. Master taktak siang pen America company khempeuh tenah degree taktak hi ing cihsak pan ahi ve. Tua high school bel zo hi, certificate ngah ing cihsak. Bachelor pen undergraduate hi ci lai. Tua i ngah theih nadingah mi sang hanciam zawk kul ei. Amen. Halleluiah. Tua hi ciangah tunin tua pen sang tawh kisai a gentehna bek hi a, kha thu mahmah zong i hat nop leh khan ding. Amen. Amen. Khan ding ci photphot sin vale. A ngeih zawn ci sin vale. Khan ding. Thunget khan ding. Kikhop khan ding. Lai Siangtho sim khan ding. Lai Siangtho sim khan lecin na tha hong dim penpen dih hi. Thusuak khawng ngakngak lo ding. Amen. Topa, tua tung hong hehpih in Lai Siangtho zong sim dah mai ning, maisak in cihcih dan hi lo zaw dinah Lai Siangtho sim khan aw. Mi thusuak na dotdot sang hoih penpen Lai Siangtho sungah thusuak dot a kul lo a man mahmah om ei. Lungdam koh hoih zaw maw hoih lo zaw cih. Hoih zaw hi lele lungdam koh. Sawma khat a kima piak tukum a hoih zaw maw hoih zaw lo ci. I hih nop lo cia kidongdong tampi tak om, 100 ci keng 80% i hih nop lo mana kidongdong ahi ve. I lungkak ei maw, i lungkak ei ve. Hoih zaw thei gige pen i hih nop lo cianga kidong. Tua hi cianga ka gen nop thu inah na hoih ahih nak leh semsuak ding hiang. Na hoih sep khan ding hiang. Amen. Piakkhiatna khawng khan ding e. Nungkuma 100 cin, tukumte 100 cih pen kha guk na sema pia khat zong hong khan loh pen a phunte ve. Pasian a phun loh pen lungdam hang ei. Amen. Halleluiah. I company khawng i phunphun hong khan lo ven, sum khan nuam mahmah lo. Hong khante lungdam ko i cianga Pasian zong tua dana i piakkhiatna khan leng amah zong lungdam hi. Halleluiah. Halleluiah. I bel i ngah nading cianga i bilpil, i mitpil, i theih tam, piakkhiat ding cianga kihaibawl kei cih. Bang hang hiam cih leh khan ding hi photphot ve. Innkuan sungah daupaina tun nading Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi ciah tuninah na lianpi sem i siate thaman pen i ngaihsut mah bangin nang zong na lianpi a sem Sunday school siamahpi le siapipa a tu nu le pa hi hi. Halleluiah. I tate pen kithei mahmah hi lo hiam te. En bel thei, kawlkhang Pasian thei mahmah. Ei bel mangngilh thei maw, i tate kimangngilh thei. I kiangah tut le tut lo zong kitel lo thei. Mawtaw pan a tuak le tuak lo zong kitel lo thei. Mawtaw kikalh cip thei, a iang Topan na mu. Biakinn sung bek a i tate a kim hiam ci thei ding. Amen. Halleluiah. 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 Sia Khen Za Sian inah nitak inah a lup ciangin a tate a min sam a, a vante kim hiam ci a min sam inah, a vante na dawng le dawng lo bel ci a nunuam ven maw, la dong kei ve hang inah. Tua zah donga a kaih, a makaih dan ahi. Tunin nute Sunday school siamah siapi nu hi uh ci ei, pate Sunday school siapi pa hi uh ci ei. Tua pen tuninah gawm ding hiang, pattah khawm ding hiang i tate. Tua hileh tua thaman pen i veka ngah ding hiang, i pawlpin ngah ding hiang. Sunday school hilh siate bekbek mawhsiat lo ding. Sunday school om lo, om lo ciang, i siate nah hih khawngah tutpi tusakin tukhawm le cih ngaihsun kei vo. Tutkhawm hanga amau kikem zo lo, nu le pa man kep dia a hun i khen e maw. Lam hun a lam ding, tut hun a tut ding, Sunday school kah hun a hoh ding, siate nah ong khah khiat ciang nute a kem ding, pate khiang kem. Ei zong Sunday school sia hi. Ei zong a kem dingte hi. Ei bang a kem dia Topan ta diang piak giahguah hi sam lo hia. Tua hi cianga tunin tua thaman hoih i ngah theih nadinginah hoihtak i tate pattahin, hoihtak kemin i nuntak theih dingin a kihanthawn i hi. I genna khempeuh Topan thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Tua teng ci mai ninah, i gen nop bel tuninah mipi nu le pate hong hilh ing. Sunday school siate tua lungdam ko ing. Thaman kipia zo lo hi. Na thaman uh Topan hong pia ding hi. Pangkhawm ding hiang. Hilhkhawm ding hiang. Siamna black belt a siam nuam mahmah khat, a ngah nuam mahmah khat in a siapa hilh bek tawh ngah lo. Music a siam nuam mahmah khat in a siate a hilh bek tawh ngah lo. Inn ah practice bawlbawl kul ahi ve. Guitar uk mahmah khat zong. Hih lai-a siate zah music lam hong hilh i siate inah tawmvei sung nai khat sung hong hilh ahi ve, deihtak hong hilh ahi ve. Tua pen na zop suak ding vang hong hilh ahi ve. Tua pen i zop suak ding hong hilh ahi ve. Tua tawh na om leh cikmah na khut in zong pia lo ding, zong tum thei lo ding, hong hilh pen a man a thaman ngah dingin tua hilhna pen en zom lo. Tua ahih maninah inn tekah i nuntakna ah i tate ei zong siapite hiang, siamahpite hiang cih pen i phawk ding a deih lua hing ci ning ei. I genkhialh om le Topan thupha i genkhialh nangawn a vekin thupha hong piaksak hen la, Topa le a za ngai mite in mawhmaina hong pia ta hen. Zo lapi sa ding hiang, i vekin dingto zihziah dih ni. Nu Niang nu le Pa Deih Mangte pawl zah pulpit tua kahto unla, i siamah teng a mai-ah zah thu zong ngetsak ding i maninah thupha pia ding maw, thupha pia ding hong ding phei hen la. Zo la a sa thei zaw deuh teng hehpihna tawh a sa siam nong ci kei deuh, a sa ngei teng kahto dih vo. Nu Donte pawl tua mai-a teng kahto pongpong ve ua, na siam, a siam lo zong pai bo. Hih pen a tungah sak, a tungah kahto dia. Sak,